Rahmetli Setveli babamnıñ evi. Mına yüreğim şimdi neme ete, babamnı körecek dayın olam işte. Для Джемиле Бахшишевой видеть этот дом в Бахчисарае, в котором жил ее отец с семьей до войны, очень волнительно. Вот колодец, из которого они набирали воду детьми. Уютный двор, такой родной и чужой одновременно. Biz mında 90 senesi babamnen keldik, kirdik. Babam birinci soradı, tışta balkon bar edi, balkon yoq niçün dep. Merhametli bir apay bizni qarşılap aldı bu üyden. Kiriñiz, körüñiz töpe üylerin içlerin dedi. Şimdi mında dört qoranda otura, dedi. 44 senesi mından çıqılğandan berli men oturam mında, dedi. Дом по нынешней улице Ленина в Бахчисарае дедушка Джемиле Бахшишевой Софу-оглу Мустафа купил в 20-е годы. Семья переехала сюда из села Дуванкой, но сам Софу-оглу Мустафа в доме жил недолго. В 1930 году его арестовали за антисоветскую пропаганду. В доме осталась жена Себия Самыр и их дети, среди которых был и Сейтвели Мустафаев, отец Джемиле. Mından köçürilgende babam cenkte edi. Bitam, üç alam, olar tüşeler Toytöpe tarafqa, Taşkent oblastına. Babam cenkten nemetip kele o yaqqa, anda soñ qıdırıp tapa. 47 senesi qıdırıp anamnı tapa. Anamnen evli edi cenkke kitkende. Çıqmazdan aldına anam özüniñ analarına musafirlikke bara. O eceste andan özüniñ ana babasınen çıqalar. Soñ babam qıdırıp tapıp, soraştırıp alıp bularnıñ episini Taşkent oblası Kibray degen yerge köçeler. Ana anda yaşap, biz anda doğamız. Bizler altı bala babamnıñ. В 90-е годы семья вернулась в Крым, поселились в Красноперекопском районе. После долгих лет ссылки встреча с родным домом ощущалась как возвращение в детство. Babam pek eyecanlandı. Bir daa soñ ketiralmadıq. 91 senesi babam rahmetli oldı. Сейчас в доме проживают несколько семей. История его прежних хозяев живет в памяти детей и внуков, представляя ценность не только для семьи, но и для всего народа.